hta grau, nu a tsawm myit dam lata, galai shai ai lam nna, nu a tsawm myit dinggrin nga, ngai hpe bau mu ga, nu a tsawm myit tsun dam, pyaw mawn ai nu nsen, nye prat tup hta malan n lu, tsawra ai nu. Mungkan ntsa hta nu tsawm myit hta grau dik nga, galai shai ai lam nga, nu a tsawm myit dinggrin nga, simsa nu shinggyim, mungkan ga hta kaga n nga, tsun dan nu tsawm myit, nye prat tup hta malan n lu, tsawra ai nu. Nu a tsawra myit, nu a chyeju, nu chyeju, nye a ntsa htingdang hkra law hta, chyeju madu tsawra chyinghkai nu hpe, grai chyeju dum ai. Mungkan ntsa hta nu tsawm myit hta grau dik nga, galai shai ai lam nga, nu a tsawm myit dinggrin nga, simsa nu shinggyim, mungkan ga hta kaga n nga, tsun dan nu tsawm myit, nye prat tup hta malan n lu, tsawra ai nu. Nu a tsawra myit, nu a chyeju, nu chyeju, nye a ntsa htingdang hkra law hta, chyeju madu tsawra chyinghkai nu hpe, grai chyeju dum ai. Chyeju madu tsawra chyinghkai nu hpe, grai chyeju dum ai. Anu raw bai wa ga hku. Nu e, nye nu. Mai mayu na gaw i nu. Anu e, anu e, nta nu wa sai yau nu. ten kaw na hpe e, na ga nga sai, anhte a tsawra hkungga ai, kam ai jan, hka htum kai sa nga, shi a hkum tsawp hkum pyaw di yang ai, hkawhkwa hpung hpawng hpe e, ya chyum ten na hkum hpa lu na matu, anhte a myit masin mahkra hpe hkyen lajang let, npu daw jau ai hpe hkrit shang sa wa ga. Chyum daw hti na nngai. Hpunau ni e, myit mada ai lam n lu ai masha ni zawn, anhte yawng hten n hkrum mi ga. Yup pyaw nga ai ni a lam, anhte hku chye ai nga na, anhte n ra ga ai. Kaning rai nme law, Yesu gaw si mat nna bai rawt wa ai hpe anhte kam nga ga yang gaw, Yesu hta yup pyaw ai ni hpe mung, Karai Kasang gaw shi hte rau woi na maru ai. Anhte hkawm hpyi la ga. Chyoi pra, san seng jahtum ai Yehowa Karai Kasang Wa e, Yehowa Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni yawn hkyen hkrum kaba, hkrum sha nga ai hkying ten hta mung, anhte hte rau sha nga nna, anhte hpe shalan shabran ai Yehowa Karai Kasang rai nga ga ai hte maren, dai ni, kam ai hku ningphu dum nta hta ning rai na yawn hkyen kaba hkrum sha nga ga ai re. Tsawra Wa Karai Kasang e, anhte a tsawra hkungga ai, n nga mat wa sai, anhte a lai wa sai February 12 ya shani hta na matu hta yup pyaw mat wa sai. Jan, kam ai jan, hka htum kai htang, dai ni, shi a ndai hpang jahtum hkrunlam hpe e, dai ni anhte hkungga lara hte e, ning rai na, woi mayam ai hpang nawku daw jau hpe ya, hkying ten na hpang sa wa na re, Karai Kasang a chyoi pra wenyi ni anhte bai, hkye a ntsa hta, anhte hpe e, up hkang bau si ya nna, yawn hkyen hkrum nga ai hku ningphu dum nta masha ni yawng hpe mung shalan shabran ai chyeju Karai Kasang jaw ya rit. Shakawn 296 hpe anhte rau sha dum shakawn ga. Shingna ra ai lam hte e, laba kadun hpe hti na aten rai na re. Ndai laba kadun ni shana ra ai lam ni hpe tsun ngut ai shaloi gaw, hku ningphu dum nta masha ni kaw nna, kashu ni kaw nna, shakawn mahkawn hte e, shakawn na aten rai na re. Anhte hpe lai wa sai February shata 14 ya shana kaw nna, dai ni dai na, ndai ahkying aten raw du hkra, anhte hpe shani shana woi tsun dum dat anhte hpe yawn shawai ai, anhte hta galoi mung kabu gara myit simsa na lam hpe lu la na matu, anhte Manghring buga hpung a hpung woi ni, hpung hkawng si, hpung hkawng madi, makau grup yin hpung jahku ni yawng anhte hpe lu la rai nna, ning rai na n-gun sa jaw ai majaw, shawng ai rai nna, chyeju hpe grai shakawn ai hku re, dai ni gaw, anau ni hpe shangai shanhkai ai shaprat ai, anhte a kanu a htum kai htang, dai ni, mungkan ga kaw na shi, sumsing lamu mungdan de lu woi mat wa sai hku re. Kru hpyi shalawm la lam hte seng na gaw, grau nna ya, hti machyi makaw hkrum mat wa shaloi e, Yangon mare kaba hte anhte mai tsai lu na matu, hpe anhte tsi tsing lajang sa wa shaloi, lam tsun dat ai, ja hkumhpaw sakpan hku na karum ai, kyu hpyi dat ya ai, kyu hpyi karum ai, ni, lam amyu myu kaw na mung di shadaw nga ai, anhte a makau grup yin, jinghku jingyu ni yawng, chyeju dum ai law, anhte ning rai nna, shat lit shat ka, hpawng hkrum hkring ga hte maren, anhte hpe ning rai nna sa hkungdawn ai, sa kabu ai, anhte hpe sa lit hte sa nna sa hkungga ai yawng a ntsa hta mung chyeju dum ai law. Ndai poi lamang hta e anhte hpe sa kabu tau la nga ai poi hku nna, woi awn ai, hku nna, ndai shakawk de lit la nga ai ni, san sat e na, di ban hka wan kashin, mawdaw arung arai de hkrum la na ni, rai shap ai ni, rai kashin ai ni, ban hka wan kashin ai ni, matut na mawdaw seng hpe kaw e shim lam hpe ya nga ai, ndai shim lam hte la ya ai, pru kawa ni, hkap hku na, shadu shadawng na, daw jau nga ai ni, yawng a ntsa yang e ning lang nna re, yawng, nang kaw sa dum ai ni hku e yawng a ntsa hta mung, grau htum ai Karai Kasang a shaman chyeju hkam la lu na ga law. Aja wa, ya myit nna, Islam e. Ya anhte, ya hkap ai made, anhte ga da ai hpe hti shana na nngai. Daw langai hta, shangai chyinghtai wa ai lam, moi shawng hte Miwa ga, Sau Seng ginwang kaw shanung nga lai wa sai, Kawa Hka Htum, Chyoi Wa Gam hte, kanu Lahpai Roi kaw na, 1948 ning, February shata 7 ya shani, shangai wa ai, shayi sha ma kai ai mahtang rai nga ai. Daw lahkawng, nga pra sa wa ai lam, 1958 ning, Miwa ga mung masa shut wa ai majaw, daw hpung hkang kai yang gaw, laning mi wa nga ai. 1959 ning hta, nawku ga kaw bai hkrawt wa nga ai. 1965 ning hta Myen asuya ahkying chyu zi wa ai majaw, yubak yang kaw bai wa nga sai. Dai hpang Manhpring mare de jawng sa lung nna, Rita maka hpaji sharin la rai, Dada bungli galaw nga ai ten, 1967 ning hta, Kamai la hte e, kun dinghku de, Reverend Kanaw la a lata hta hkungran laman hkam la lu sai. Daw masum, makam masham lam, 1977 ning, latsa ning jawng masat poi kaba hta, myit malai hkalup hkam la lu sai. Hpung jawng sa shakut, Chyum laika shakrai ai lam hta, ningtawn ai hku shang lawm lai wa sai. Akyu hpyi lakying hpa-awn hpe mung, shaning hpun ning jan woi awn lai wa sai. Daw mali, kashu kasha shangai shaprat ai lam. Salang Kamai la hte e, anhte kanu kana, kanu kawa ya, nsang hkrat kashu kasha ni gaw, shadang sha ni yawng, masum re ai gaw e, anhte hpung wa, anhte hkau rai nga ai, Salang Kamai Brang Mai, kun dinghku hte rai sai, Salang Kamai Naw Awng, kun dinghku hte rai sai, Kamai La Doi, kun dinghku hte rai sai, shayi sha ni yawng marai kru re hta na, makai hte mahka gaw n nga sai, ya nga ai ni, Jan Kamai Hkawn Shawng, Jan Kamai Bawk Tawng, Jan Kamai Seng Ji, Jan Kamai Htu Ra, yawng gaw, ndai ni yawng, dinghku hte, kashu kasha hte rai sai. Rai nna yawng gaw, kashu ni gaw yawng hpawt marai hpun, shu mashi marai matsat a chyeju madu kanu kawai mahkai re. Daw manga hta gaw asi ma la mai ai lam, hpaji hpe grai tsawra ai, kashu kasha ni hpe tsawra myit kaba hte lam woi bau maga ai, makam masham lam hta shakut ai, bungli hta atsam marai dat shakut chye ai, dinghku hta yak hkak jam jau, jan ja marang htu rai tim, kashu kasha ni chye chyang galu kaba wa na matu, tsawra shawang myit kaba hte lam boi bau kaba dat ai chyinghkai kanu re. Daw 9 hta gaw machyi makaw hkrum wa ai lam, lai wa sai shata matsat lam kaw nna hkumhkrang hta n ngwi n pyaw, n hkam kaja wa ai majaw, Myitkyina kaw ni dik ai tsi rung kaba hta e, tsi tsi hkam la nga yang, mai tsai wa ai lam n nga ai majaw, mai tsai wa lu na matu, Yangon mare kaba de December shata 23 ya shani, tsi tsi hkam la na matu sa wa nna, Yangon tsi rung kaba kaw tsi tsi hkam la nga ai ten, nhtoi 14 shata man 2, 2022 ya, bat 1 ya shana de e, nsoi htum nsa yung dinghta kamoi, sumsing wundoi, Madu Yesu hta yup pyaw wa sai re, ngu ai lam hpe, labau kadun dai hte mi hti shana ai re, grai chyeju kaba sai. Mungkan yawng hta grau, nu a saw myit tam lata, galai shai ai lam n nga, nu a saw myit dinghpring nga, ngai hpe bau mat ga, nu a saw myit tsun ndai. Pyaw mawn ai nu nsen, nye prat htup hta malap n lu. Tsawra ai nu, mungkan ntsa hta, nu saw myit sha lang dik nga, galai shai ai lam n nga, nu a saw myit dinghpring nga, simsa nu shinggyim, mungkan ga hta ra n nga, tsun ndai nu saw myit, nye prat htup hta malap n lu. Tsawra ai nu, nu a tsawra myit, nu a chyeju ni, nye a ntsa htingdang hkra law hta, chyeju Madu tsawra chyinghkai nu hpe, chyeju dum ai. Tsawra hkungga ai, hkungga manye zaw mai htaw na me e, ginlawng akyu hpyi woi awn ya na re. Pat da Madu, Yehowa Karai Kasang anhte a Wa e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni, dai man hkying shara lahkawng, hpa lahkawng hta shani nga ai, kam ai ni a dinghku hta e, yawn hkyen kaba hkrum nga ai ahkying aten re. Karai Kasang Wa e, nang Wa gaw anhte mungkan shinggyim masha ni hpe hpan tawn da ai ten kaw na, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, ngwi pyaw ai ten hta rai timung, myit kru myit tsang ai ten hta rai timung, yawn hkyen hkrum ai ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang hte rau rai let anhte asak hkrung hkawm sa lu ai, Karai Kasang anhte hpe lanawn lakawn ai chyeju hpe anhte shakawn ai law. Karai Kasang Wa e, ya, dai ni ndai ahkying aten hta rai timung, ndai anhte a tsawra hkungga ai, anhte a kanu kawoi, kani kamoi, kamai jan, hka htum grai htang, asak 74 ning sa nga sa ra ai ahkying aten hta e, lai wa sai, February shata 14 ya shani, bat 1 ya, 6 minit 47 aten hta e, Madu gaw shi hpe woi la mat wa sai re. Dai re majaw Karai Kasang Wa e, ya dai ni gaw shi nga ndai hpung sawk hpe e, dai dinghku nta masha ni hte rau, makyin jahku ni, mayu dama, hpunau ni, rau dung rau nga, buga hpawng masha ni hte e, nye ai tsan hta na, magyin mahku ni hte rau rai let, yawn hkyen hkrum dat, rau sha anhte hpawng de nga lu ga ai. Karai Kasang wa e, yawn hkyen hkrum nga ai ta masha ni hte anhte yawng a ntsa e timung, Karai Kasang kaw na shalan shabran ai, myit ngwi myit yaw, myit sin myit sa ai chyeju anhte hpe shaman ya rit, akyu hti ga ai law. Akyu hti ga hpe, na ya rit ma lu. Jang grup bang jingdung lai, jan sha ai jan du sai, shinggyim Abraham mung dai zawn sha lai wa, prat manap jingdung lai, yawng hpe kau da rai, jan sha mat ai zawn taw ntsa, wa nta de yawng, dai ni wa nta hta, shi hte rau ning ngai na, dinghta hkum sawk hpe kau dawng da ra, praw tu kabrim ai lam, garai ntsa hta bai hkrum na, ngu kasha ni na shara hta. Ndai ten hta gaw, Nai Kabram mungga hku nna, anhte a tsawm ga ai, Shingkup Sara Bang Hkye Ai Bang kaw na, hkyen hkyen rai na, hkyen rai na re. Dai ni galaw mu bai, tsawra ai kanu kana, ahtung kai htang, shi ngam kau da sai hkum sawk moi mang, dai ni anhte ndai sawm hpe, makoi mayang hpawng galaw ai ten, hkrung ai Karai Kasang mungga hte htawn tsun na hkaw hkang yu ai Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re. Matut nna, manu shadan i chye ra nga ai. Dai ni, kanu tinang hpe shangai shaprat ai, si hkam hkra tinang a asak aprat si hkam gwi na shangai shaprat ai, rai manu shadan ra tinang, kanu tinang hpe n lu n sha hkra, hpaji chye kung hka, n daram galu kaba wa hkra, shalat dat ai, ndai hpe manu shadan ra ai. Dai ni na ten yawng dinghku hte rai sai, dinghku langai lu de na, kanu kawa ni gade tsam dat na shakut na de, ndai hpe manu shadan ra tinang, Karai Kasang anhte hpe sak hkrung hkun ai i, shi a hkrang hkum sumla hte hpan da, ndai hpe anhte gaw atsawm sha manu shadan ra, tinang a hkum hpe tinang manu shadan ra ai. Dai ni hpa majaw ta, Hkristan ni gaw si mat ting manu dan ai hkum re, manu dan, anhte a kanu kana si ting manu dan nga ai. Majoi si mat sai, awan sawn n re. Htani htana asak hkye hkrang la lam hpe lu la nga ai. Chyoi pra ai ni a si gaw Yehowa a man hta hpu la nga ai. Anhte a kanu kana chyoi pra ai masha re. Hpa majaw chyoi pra ai masha ngu shi hpe lu tsun ai ta? Yesu Hkristu hpe kamsham ai a marang, chyeju hte chyoi pra ai masha ngu tsun. Chyeju hte hkye hkrang la lam hpe shi hkam la lu ai. Dai ni anhte dinghta mungkan ntsa, naw sak hkrung nga ni gaw, i, anhte sak hkrung nga ni, i, manu dan ai hku, tinang a kanu, kanu kawa ngu gaw, tinang a kashu kasha ni hpe manu dan ai sak hkrung lam hta hkawm na hpe sha rap sharawng awng, Karai Kasang mung manu dan ai sak hkrung lam hta hkawm sa na hpe sha rap sharawng awng nga hte maren, kanu hpe tsawra ai kashu kasha matu mara ni yawng hkra mung, manu dan ai hku, kanu rap sharawng awng ai hku, sak hkrung hkawm sa ga ngu n-gun atsam jaw mayu yu re. Matut na e, anhte a sak hkrung hkawm sa ai ahkying aten hta, anhte gaw si mat ten du hkra, anhte gaw manu dan nga ai re majaw, anhte a sak hkrung hkawm sa ahkying aten e, anhte gaw kaja nan akyu rawng ai hku, tinang a majaw e, yawng hkra matu akyu rawng ai hku, masha hpe dingbai dingna jaw ai hku, akyu rawng ai hku, e, dai ni anhte gaw sak hkrung hkawm sa na, dai ni anhte a kanu kana mung shi machyi makaw byin ai Karai Kasang mung, shi hpe tsawra ai dinghku kashu kasha ni mung tsawra ai, mai byin ai nte mai tsai lu na matu shakut nna, Yangon mare kaba du hkra shakut nna tsi sa tsi sai, i, ja gaw law law ma sai. Ndai gaw kanu hpe tinang tsawra ai majaw shakut mai lu na matu, rai timung, i, shi a hkaw ahkang ladaw, i, Karai Kasang kaja ai lam gaw mahkra kaja ai lam rai na sai, i, Karai Kasang gaw anhte a matu kaja dik ai hku sha lajang ta, dinghku nta hta ya matut manoi, i, ja gumhpraw mung, i, law law, i, ma ai, i, ya dai ni nkau mi, hpaji ninghkring ni tsun da nga ai. Sak hkrung ai ten tinang tam da ai gumhpraw mung, naw kashu kasha matu mara ni gaw i, dinghta mungkan ntsa gaw ngam da chye na mung gaw ahkyak ai. Kalang lang anhte byin mayu na gaw n rai ting, mahkra, tsi tsi lajang ai mahkra, ma sai, ma sai, bya asung dip ngut ai hpang she, rai mat wa ai ni mung, yak hkak hpyin dut ai ni mung, law law rai nga ai, kashu kasha ni hpe tsawra ai a majaw, ja gumhpraw aram law law ma sai, ma wa hkaw na rai ting, Karai Kasang tsawra ai majaw, ndai matut na mung shi hta naw sak hkrung yang, yak hkak hpyin dut ai jam jau lam ni law law nga na re, Karai Kasang gaw anhte a shawng na, anhte myit ai hta Karai Kasang myit daw grau tsaw nga, ndai hpe myit dik myit hkawn ra ai, shinggyim masha gaw ja gumhpraw gaw asak n rawng ai. Ai, gumhpraw n law mat na gara de du yang gaw, mai na kun, she mai na re wa ngu masha shadu ai she re, sara wun ni mung mai hkra n lu tsi ya ai, shamai ai gaw Yesu sha re, tsi tsi ya sha sara wun ni re, gumhpraw shaw ai gaw nta masha ni re, kalang lang, ja gumhpraw n law na n lu tsi dat na, n mai mat ai kun ngu mung shadu hte, manu mana sadu kaba ni mung, asak aprat naw ram ai ten, gumhpraw gade mahkra mung mai tsi ni mung, jau jau wa wa ni mung law law re, dai re majaw, yawng hkra lani mi anhte ni mung, moi mang tai na ni sha rai nga ai. Hpa gumrawng shara ma n nga ai, nang mung n sa naw sa nga majaw, mang n tai taw sha re. Sak hkrung ai nga ai ahkying aten hta e, Karai Kasang ya ngu hkawm, anhte hpe hkawhkang jaw aten hta Karai Kasang hpe shakawn let, matut na naw sak hkrung nga ai ahkying aten hta shada da, tsawra hkau kanawn mazum, shada da hkungga lara, shada da shagrau hkat rai nna, rai rai nna, ngwi ai pyaw ai hku nna, matut na anhte sak hkrung hkawm sa let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shangun sa wa law ngu mungga hpe ndai lam hte gaw masam jaw re, chyeju kaba sai. Anhte kanu kawa a sawm hpe anhte Wunpawng Hkristan katu kaba hte galaw ya na lam, anhte galaw sa wa na re. Dai hkrun lam hpe chyeju mi tsun dan yu ai. Ya anhte ndai concrete lam, hkun na sa na maga, i, dinghku nga ai gaw du hkra, anhte ndai hpe yu nna, sumhkra bawm lam, anhte lung wa na re, dai hku na anhte sa na re. Dai hta i, shawng daw gaw, anhte kanu kawa sara, up sara wa hte dai tau jawn ai mawtaw rai na re. Dai hpang gaw, moi mang htaw ai mawtaw rai na re. Dai hpang gaw, banhkya ni jawn ai mawtaw rai na re. Dai hpang anhte kanu kawa dum nta masha ni, gaw ya ndai nta shawng na lam i, ndai gaw i du jan taw ai mawtaw ni hta, yawng anhte hkan nang ga, shawa masha ni, anhte kanu kawa a moi mang makoi mayang ai lam hta shang lawm na, hkying jinghku ni, wora mawtaw lam kaba de i, concrete lam hte tan si da mawtaw ni hta anhte shara la rai nna i, makoi mayang ai lam hta shang lawm ga, ngu nna tsun mayu ai, mawtaw hte karum la na, hkying jinghku ni hpe mung tau chyeju dum let, moi mang makoi mayang ai lam hta shang lawm na, hkying jinghku ni hpe i, shara jaw rai nna i, chyinghka hpaw ya rai nna i, anhte shang lawm ga, ngu na mung chyeju dum ga hte i, karum la na hpe mung kaji ndai hpe hku rai sai law. Dai hta anhte makoi mayang ai lam hta n lu shang lawm ai lam amyu myu hku nna, n lu shang lawm ai hkying jinghku ni mung, ndai dum nta gaw i, anhte maku mungdai hte moi mang hpung tsawp sawm shade ai hpang gaw anhte lusha hkyen lajang ai lam gaw sa wa na ga re. Dai gaw i, anhte lusha ni hpe jawm hkam la rai ga, moi mang makoi mayang ai lam hta shang lawm ai ni mung, bai yu wa na, hkum ara yu wa na, nang gaw lusha ni hpe jawm hkam la ga, ngu nna tsun shana mayu ai. Ama ni mung tu ndai sha chyeju shakawn ai rai nga ai, ama hkum gaw jang, ama na i sha chyeju shakawn ai rai nga ai. Makoi mayang ai magam bungli hpe mung anhte galaw sa mat wa na re, hkrun lam ting chyoi pra wenyi lamoi ning shawng tai ya ai hte, hkungga lara hte anhte kanu kawa a hpung tsawp sawm hpe makoi mayang ai lam mahkra hta Madu nang woi kata hta galaw la lu mi ga, ndai ngut na rai timung, hkyen lajang da ai lusha hpe hkam la na re, lusha shat shut ai hkra lama mi mung n nga sha, hkam ja n-gun lagaw hpring ai lusha she rai mi ga, Madu mung shangun ya rit. Ndai magam bungli hta ra kaji ra kaba mu magam bungli kaji kayam mahkra hta, tsam ai hte maren lam magup hku nna karum ningtum la ai yawng, nang Madu tsawra ai kashu kasha ni yawng hpe mung sumsing hkawhkwa hkra hkaw let, grau htum ai shaman chyeju nang shaman ya rit, Madu lam woi rit, chyeju jaw ya rit, ngu na shalan shabran ya lu ai chyeju hpe mung jaw ya rai nna, sak hkrung nga ai hkying dan hta lu na sha na lu na hkrum na hpe mung shaman ya nna, Yesu Hkristu a mying ningsang hta chyeju shakawn rai nna, ndai lusha hpe mung hkying dan du shara anhte ni rau sha hkam la na hta, tsawra Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte a tsawra hkungga ai hkrup sara wa hpe dai hta shaman ga tsun ai hte, amen hta matsun hpe tsun na, nawku daw jau hpe tsun da ga. Dai ni Wunpawng Hkristan grup dinghku ra hte makoi mayang sa wa lu na matu, kyu hpyi hpawng hta sa du shang lawm nga ai, mayu dama, hpunau jinghku jingyu, mare buga, lau dung lau nga nawku hpung masha ni yawng hkra ntsa, yawn hkyen hkrum ai hte jinghku kata masha ni yawng hkra ntsa, ya kaw na let chyeju gaw, htani htana tut nawng dinghpring anga nga mu ga law. Everything you know is in your mind. Are you all right? Everything you know is in your mind. Are you all my personal dreams? Kyawng Nan Brass Band kaw na, hkum shakawn na re. Anhte yawng, hkam kaw kap ai hte maren mahkawn 300 hpe yawng shakawn ga. Yaw htum ai mung ai myit san san e nga, dai gaw chyoi pra ai ni htoi tu a la, shanhte mahkawn na n sin n sa. Yawn hkyen hkrum ai dinghku dum nta masha ni mung matut nna shawng lam hta, nga ngwi nga pyaw shalan shabran ai chyeju mung Karai Kasang kaw na lu la let, chyinghkai kanu hpe tsawra ai hte maren, chyinghkai kanu ra sharawng awng ai lam hta grau madat mara hkat sa hkat nang let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu ai kashu kasha matu mara ni she byin tai wa u ga, dai ni makoi mayang ai hpawng hta sa du shang lawm nga ai, hkungga lara ai hte, anhte a kanu kana hkum tsawp moi mang sawm makoi mayang ai hta shang lawm nga yawng hkra ntsa hta mung Karai Kasang tutnawng makawp maga bau sin shaman chyeju jaw ya rit law ngu, anhte hpe tsawra ai dai Madu Yesu myit ningsang hta, anhte a tsawra ai kanu kana hkum tsawp moi mang sawm ndai hpe, ndai shara kaw anhte makoi mayang ai magam bungli hpe kyu hpyi ap nawng da ga ai, tsaw htum du Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte a tsawra ai kanu kana, kamai jan, ka htum kai hta e, nang yawng hta 14 ning tup sak hkum hkawm sa, kamai kundung hku dum nta, chyeju madu htum ai kanu, moi, kani, dwi sai let, woi awn lai wa sai hte, nang hpe Yesu Hkristu tsawra ai hte maren, chyeju madu hkum ai hte, ngai hpe bau maga, nu a sawng myit tsun da, pyaw mawn ai nu nsen, myit ratu hta malap n lu, nang dinghta mungkan ntsa tsawra ai nu, ga yun hte hpan da hte maren, Yesu Hkristu hpang hpang hpe, ai hku myit mada let dai ni ndai shara Wa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi sum rai ting ai Karai Kasang, ai lam nga, anhte a ni sha nga, simsa nu shinggyim, nan shabran ai ni, chyeju kyu hkra, 14, kamai kundung hku, chyeju madu chyinghkai kundung hku ai, dwi, ni, dai let gaw, anhte tsawra ai, dai hta, shi a asak wenyi gaw, wenyi chyum ya, tsawra ai ni. Chyeju madu tsawra chyinghkai nu hpe, grai chyeju dum ai. Mungkan ntsa hta nu sawm myit sha grau dik nga, galai shai ai lam nga, nu a sawm myit ting ring nga, simsa nu shinggyim, mungkan ga hta kaga n nga, tsun ga nu sawm myit, nye ratu hta lap n lu, o tsawra ai nu. Nu a tsawra chyeju dum ai. Chyeju Madu tsawra chye